samo da se javim da kasnim. Spreman studio, možemo raditi. Davno beše, sećam se ja, kad u tvom oku prvi put nam zasja, tad si meni znala reći, dragi pričaj mi o sreći, ne daj da zalud letim, aj. Tad si meni znala reći, dragi pričaj mi o sreći, ne daj da zalud letim, aj. To davno beše, sećam se ja. Ena, isto ti? Ne mogu da verujem. Višeslav. I to kao Deda Mraz. Jel čekaš neko? Nikad neće, ali još te uvek volim ja. To su bili dani. Dva desni kraj orkestra i jedan beše kontrbas snima. Do šesti tebe malo drugi red tambura. Marina, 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 ti voglia il più presto sposar. Marina, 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 ti voglio il più presto sposar. Oh mia bella mora, no, non mi lasciare, non mi devi rovinare, oh no, no. Ne javlja se. Nedostupna je. Studio spreman. Ništa. Idemo u snimanje. Ja sam mala garava, crna tvoja ciganka. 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 Hajde sa mnom, vodim te u Pariz.